Oh, nami. Very good pa. Masih init ha. Mapasok init tadi. Hindi init. Nawan naman ako. Malok na na. Sunod-sunod hindi lang. Hello guys, good morning. Bago lang nakagising si Baby Milan guys. Bago lang kami naka-live. Good morning, Sir Kelvin. Hi, sir. Good morning. Good morning, Ma'am Carparsa. Good morning sa inyo lahat. Hello po, Ma'am Nika. May ano po si Baby Milan po, Ma'am. May buntomor po. Makakain po siya, ma'am, kapag siya lang po maglagay ng pagkain niya po sa bunganga na, ma'am. Kay kung ako po mag-ano sa iya, mag-subo po, ma'am, baka hindi niya po makontrol. Kasi si Baby Milan na lang kay makontrol niya pagpasok sa loob ng bunganga niya po, ma'am. Salamat. Wow! Dito niya gido iyag. Ano ba? Mayo ba? Name? Kasi ka dili para lapit. Nalat gatas? Sanay na siya mo sa ako. Hello, good morning. Good morning, Sir Justin. Hello, good morning, Sir George Ramirez. Hi, sir. Good morning. Good morning, Sir Sanda. Good morning. Good morning, Sir Joel de la Cruz. Hi, sir. Good morning. Wow, nami. Ubusan na. Para busog ka, ha? Wow. Hello. Good morning, Sir Junel. Jemel, hi, sir. Good morning. Good morning, Sir Lating. Hi, sir. Good morning. Good morning, Sir with sir. Good morning, Ma'am Maika. Hi, Ma'am. Ano?
Good morning, Ma'am Charlene Lopez. Hi, Ma'am. Good morning. Good morning sa inyo lahat po, guys. Good morning, good morning, Sir Hatchong. Hi, Sir. Thank you. Thank you for watching. Good morning, Sir RG Romeres. Hi, Sir. Good morning, Sir Hasong. Hi, Sir. Good morning. Good morning, Mamela. Salamat po, Sir RG Ramirez sa pag-rate. Hi, Sir. Salamat. Hello guys, good morning sa lahat po na nag-greet sang happy birthday sa akon. Maraming salamat po sa pag-greet ninyo. God bless po sa inyo lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Wow, nami. Tobe, dali na ha. Salamat, Ma'am Yami. Salamat, Ma'am. Salamat, Sir Rolando, sa pag-greet. Salamat. Salamat sa inyo lahat po. Mami mo, ano no? Mayo, no? Hello po, good morning sir. Tagi Kakao, Fililaw. Hi sir, salamat sa 100 na tala po sir. Salamat. Good morning Ma'am Arlene Taharo. Hi ma'am, good morning. Wow, gamay na lang. Salamat Sir Castel. Salamat. Wow. Ay, nay lang ha. Wow. Wow. Si Bibi Milan po, ma'am, ng ano na po, ma'am, 4 years old na po si Bibi. Salamat, Ma'am Arlene. Salamat, Sir Tagi Kakao, sa 100 na tala. Salamat po. Salamat, Sir Marlon. Wow, guys, pangita daw ni Lanlan iya nga, nga, bayo, na, binigay sa kanya, guys, na, binigay sang pinsan niya kahapon. Sinuot niya, ginigay sa, dako na daw siya, guys. Malaki na daw si Bibi. Pakita niya, gidiya nga, bayo ba nami, Wow. Salamat ulit Sir Taki Kakao sa 100 na tala. Salamat po Sir. Salamat Sir Marcos. Sana lang na.
na po. Wow. Sila na naman. Tanambal mo kay mama. Ito di ba sila mo? Ano ni mama? Ano gani sila mo kay mama man? Oo. Wow! Salamat. Wow, salamat. Ay, oo ah. Wow, oo gani. Tapos ano pagiday? Ano pagid? Tapos? Wow, alam mo gali ko? Love you. Salamat. Thank you, sir. Tagi kakaway, sir. Thank you. Uda lang kay ko. Anta ka na chinilas. Dira ka lang, anay. Kung ko anay, hindi ka magbaba. Kay way ka chinilas. Anay, dali lang. Hindi ka magaling, anay, ha? Ha? Kay way ka chinilas. Kaya ano na karong kasubay. Bantayan na akong cellphone. Dali lang kay. Anta ka, dali lang. Buat. Ano to? Ha? Oo. Salamat, Sir Hasong. Hasong. Thank you very much, sir. Good morning, Ate Ilin. Dali na. Tignan mo pa dito rin. Sa lahat po ng mga suporta ni Bibi Milan. Maraming salamat sa mga nagsuporta kay Bibi Milan. Ingat po kayo palagi. Salamat sa nag-greet sang happy birthday sa akon. Salamat sa inyo guys. Mag-ingat po kayo palagi. God bless kayo. Sula na sa mood si Bibi Milan guys. Bye-bye.